Aisano ndiakomania na mũndũ ũmwe kũngũlya nenda kyaũ. Onetha nakomanĩie nake no ũmwe. Ndũmbĩw'e? Nĩ ngalĩko nĩ yakwa. Ngalĩko ĩsu. Nĩ kwanza ngalĩko. Amũkũlĩtye kana Frida wenda kyaũ? Nĩ ya tũndũlu. Wenda ũtwaa mũingo. Na maithiĩ Thama Beach me athei. Maithiĩ Thama Beach. Wakũlya mũndũ. Me naked. Yes, eka ũtinde wenda maini vau we. Nĩkũlĩtye wakũlya mũndũ we. Ndothingĩlĩla. Anothingĩlĩla o vau. Wakũlya mũndũ ĩkũlya mũthemba ũsu. Wenda kyaũ kana ngũnenge? Nĩ inyie nakũlilwe. Nĩwakũlya? Nakũlw'a. How? Wenda kyaũ? Ngũnenge. Ĩĩ. Na waisye ata? Wenda kana? Eh? Waisye ata? Waisye ata? Ũtokengana. Oyu ũkũlĩtwe mũndũ mũka wenda ngũnenge kyaũ? Actually, nĩ ĩkũlyo ĩthaa yĩu mũno. Nĩ tene kana nĩ oyu? Kwa mũndũ, tene, tene, tene. But yĩ maisha manalyũkile oyu sana wetha yu mũndũ mũka no akũlye mũndũ ũme ĩkũlyo ya mũthemba ũsu. Kitambo yu ũkitwe ikua. Ona wenda mũndũ womea o sana. Kana no yu ũtonya kwenda mũndũ no atũmana vaa nzĩ ndũnletee so and so. Akia, wewe. Ĩvindanĩ ya tene yu. It is very hard. Yaĩ kwetela kuma vala ve mũndũũme. Yani kwona mũndũ mũka aithĩnĩka. Aithĩnĩka endie. Ĩĩ. No ĩthe ndatumwa mani. But nĩ ĩvinda ya digital. But I think valyũkĩte ũndũ tũendete tu. Twasye no technology. Nĩ, no, nĩ, exactly. Nũndũ ĩvindanĩ ya tene. Yani waĩ wĩ mũndũ mũka ũkakũlya mũndũũme nĩ nthĩ. Mũndũũme ũsu akasemba vyũ ta mũkusye mbee. Akanenie ndĩ. Akanenie. Okay, you can imagine ngũkũlĩte Zano nĩ aje. Ĩvindanĩ yĩu ya tene, yu, kana nĩ ĩvinda yĩu ya tene. Waĩle ũsemba tawe mũkusye, ũkona mwĩĩtu loose. Yeah. Mwĩĩtu kalecha. Ehe, lakini yu ĩvindanĩ yĩĩ, it's very common and ĩvindanĩ yĩĩ nalesa, no ndombo seo vanzi umbeteva, na ũkathi. Na ndilatia. Na wila. Na sijasema mtu. Na tujasema. Tujasema. Na tujasema mtu. So, wathi ũsu nĩ wa kana Frida wenda kĩ? Kũlĩte ũnĩ Ken Wambua Maria, tũnengelete wathi ũtawa Sanda Yesu, wa mwini ũtawa Aime Bumba. Ĩw'a. Aha. Rashid Ali aitie atĩ, listening Mercy, my Mercy finest. My favorite. Wewe. Ah, huyu umemkunywa na straw, eh? Rashid Ale, sasa shida ni kaboi. Joy la Prince, aite Kitwingo mano twĩ Kĩtindoni tũsongete ĩmwe. Aha, aha. No, no. Aya vingwa simu ona WhatsApp group ya Kibaki Bario. Ikalai mchene. Ya kumba ni. Ai. By the way, no, it happen. Enda nauza, no, ende tuile ĩvinda nĩva. Ĩvinda yũmũ. Ĩvinda yũmũ nĩ ĩvinda. Nĩ ĩvinda ya kũkoni. Nĩ ĩvinda ya kũkoni. Shabiki na kasoki, aha. By the way, nĩ wavika, unalikana. Aha. Please. Pia andũ me tabia sya kũ-add mũndũ katika WhatsApp groups sya kũvotha. Ũtamũkũlĩtye. It is bad. Tafadhali. Actually, matukũ aa, akangũcanũle nũndũ nĩnĩsĩ ndwĩthaa wĩ mũcanũku mũno. Nĩsĩ nĩ nyũngũcanũa mũndũnĩ amaki nini. Ve maũndũ ala ũtonya ũnĩcanũa, lakini ve amwe naĩle kũcanũa. Ita vaa akangũcanũa. Nengũvoja Mike, my friend. Nũndũ nĩenda ũkũtethya. Ndũkaadiawe group nĩ isu ovyo ovyo. Enda ũseti simũ yaku, wĩthĩe no ũinvitiwe. Ndũtonya kũkĩla ũkwakya ũkeyĩkĩa ĩ group nĩ ta ya Kibario. Kana o, you know, every group ũketha wĩkĩwe nzĩnĩ. Enda ũset, wĩthĩe ndũandĩka katika group. At least, wĩthĩe mũndũ akwenda no aũtũmĩie ka WhatsApp invite. Nĩwĩsĩ kĩla kĩseo atĩ, wĩketha na namba yakwa, ngũnie simũ. Stano twĩ na kyathĩ kĩlya na kĩlya na kĩlya. Ngwĩkĩe group. Ngwĩkĩe group nĩ. Ĩĩ. That is, nĩ ũima actually. That is courtesy. Twamĩtaa courtesy. Kwanza mwalimu witwendete kwitũ mpaka tuweza kwambia kwetu na kamwĩtu kanketawa Dona. Dona Mwendwa. Dona, wherever you are. Ũsu twĩtanaa courtesy. Ndio we mwalimu witũ atwĩtaa courtesy. Dona, a beautiful name. Yeah, very beautiful. Nĩ kwatĩwa nake, ti common. Very beautiful, by the way. Nĩ langi ũũ wa katani wa mwandasi. Nũnenga namba. Langi ũũ mwona mũkatha. Ngũnenga namba, by the way. Bora tu mũsũvĩe nesa. Na angĩ manaewa namba siana ata. You know, I don't see you well. Yani, ndikuona nesa. Siũki. Ũnũkĩte naĩ. Kina Bani Livingstone Wila akasya tũkwatene sengelo sya Mombasa Miritini, enda wathi wa Kĩmangũ. Aya kasimba kasi, tusomie, ndumie. Sasa ndumie namba ya Veronica Mutina, sitamwambia kama wewe ndo umenitumia. Vero. Wewe vala wĩthukĩĩsye. Vero. So kasimba kasi mũnyũ. Namba nĩ yendeka Vero. Mato Martin Sakazi endeka wathi kama ketawa Faith wa Mwingi. Shabiki ta Oscar Mwanzi akatwĩa twĩ vamwe ngalĩko sya wapi, ngalĩko sya Chua. Nakasya, by the way, akio, by the way, sũngĩe ĩkũlyo yĩĩ. Ũngũlya sana Hilda Ndanu aĩe va. Tũsũngĩe by the way, nũndũ aka monthe maitũ mathie, nĩwe wĩthĩ vala maĩtye. Nani? Hilda Ndanu nĩ na ya mwisho. Ehe, aĩva. I don't know. I don't know. E mũtwae kana bado e single? E mũtwae. Andũ bado no wĩsĩ whereabouts yake. So we are right. Aya, Tabi Alexis, mwĩsĩ wa mũtiele va? Tabi Alexis ya mwisho. Mwĩna na aĩva? Aya, natilie e biasharani syake vaa ngalĩko sya Kimbo. Kimbo, Kimbo iko? Kahawa huko? Iko hapa Thika. Ndio, Thika. Thika Highway. Ũcio ũngĩ? Eĩtu maku, we mwĩĩtu wĩtawa Mweshi. Mweshi, Mweshi. Etha Masaku. Ya mwĩsĩ mwanene tende. Tunachatite last week. Yeah, okay. Azo andini. Twĩna madam wenza wa box wa, mama za kweta. Ndavyo we nũlikanĩsye ĩsyĩtwa yake. Wenza wa box, mũtune. Mbona nĩ wosu nini? Hapana. Wenza wa box wa Masaku mũtune. Benjo, hebu nikumbushe jina yake. Kadem ka figo sawe, kamali safi by the way. Oh, Tina. Tina Sami. Mbona no? Mbona we no wĩsĩ we? We no umesĩ. Na kosi wendie na ko. Yani sana, ai sana, sana, sana. Yeah. Kana lazima onekana orege. Ya mwisho hii. Namũtie ena Safaricom Masaku. Ehe, athũkũma wa Safaricom. Yes. Tũkũlye ũngĩ. Jane Watala. Ũsu etha Tala. Etha Tala. Ve kelĩtu kangĩ kwanza kashabiki kako mũno ketwa Michelle. Kala kana kake. Yeah, I know. You know, I listen na to you. Etha katika group itũ tũmĩtaa Real Friends. Real Friends. Yeah. Haya, tulikile nthĩnĩ wa Syũki Kasyoki, Mũsyoka nĩ mbonenga wathi ũsu wambĩte wa Fortune. Ena akina Benjo. Nake Fortune aendie kũ? Fortune yo. Mwekali. Fortune zingizi. Achoma. Fortune, 2020 aendie va? Eh? Madam 2020 nake last week. Ilo naiku. Oh, nĩ wani? Last week, last week but one. Last week but one. Kana kienyeji kai kai kenze ba, so kai. Nakuwa. Ketha imara. Ketha wata nakuwa. Nyamani.